Koṃwin deḷọñ im lọñiin aer ko an joḷọk bōd. Sam 100, 5 eoon. Koṃwin deḷọñ lowaan kōjep ko an kōn kaṃṃoolol, im ilowaan oror ko an kōn nōbar. Koṃwin kaṃṃoolol e im nōbar e. Amen. Bwe Jeova eṃṃan, an iọkwe eḷap ej ñan indeeo, im tiljek eo an ñan epepen. Nōbar etaṃ Jisōs. Jete ṃōṇōṇō in nōbar Irooj ilo jibboñōn rainin? Bar ba amen. Amen. Eḷap an mouj kōn tōl kōj, ijo kwōj pād ie. Eḷak iọkwe ñan eo iturūṃ. Ba Anij en kōjeraaṃṃan. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ikōṇaan kōtḷọk ijin ṃaan eḷaññe elōñ eṇ ekōṇaan bōk kuṇaan im kwaḷọk eṃṃan an Irooj. Ikōṇaan kōtḷọk ijin. Epeḷḷọk ijin ṃaan ñan eo me emaroñ itok im kwaḷọk ta eo ekar ilo būruon, kwaḷọk eṃṃan an Irooj ñan mour eo an. Good morning all. Ij itok wōt bwe ṃool ri-kaki kōn an kwaḷọk ak letok āne pillit kein bwe jen kwaḷọk eṃṃan an Anij. Ilo ad roñjake men in kwaḷọk eṃṃan eo an Anij, ej kalōk mour in jetōb ko an kōjwōj aolep. Ejjab juon eo. Kōnke Anij in ad ej juon Anij eḷap an. Ear ba ilo naan ko an bwe bar likūt kōj koṃ bwe koṃwin make iaami. Enaaj pād ippād. Ij bōktok jet men ko me Anij ear eṃṃan ñan eō kaki. Me juon highlight ñan mour eo. Eḷap an kabwilōñlōñ. Ilo aō kar jab jerbal ilo iuṃwin juon allōñ jiṃa. Kōtmāne aō kein ke iba. Aolep jeḷā, aolep ri-jerbal jeḷā. Jejjab juwa, jejjab jar, jejjab etal kōn jikin jerbal. Jiba en kadede, ejjeḷọk kajjitōk. Ak kaṃṃoolol Anij, iuṃwin allōñ in me iar, ralōñlōñ in me iar pād wōt ilo aō nañinmej. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe iar kajoor. Ear kakajoor eō jān ña ṇe kar ṃōjṇọ. Make iar lo hospital ej juon men eo epen ilo juon room. Epen ak kaṃṃoolol Anij bwe eḷap an eṃṃan. Ear letok jet nurse ro me eḷap aer eṃṃan aer treatment. Iar jab lo aikuj, iar jab lo būruōṃ, iar ṃōṇōṇō wōt ippān ri-nurse ro. Relukkuun jeḷā, im ij kaṃṃoolol bwe ijeḷā ke iaḷ jān Anij. Im kein karuo āinwōt aō ba, juon allōñ ṇe aō jab jerbal, allōñ jiṃa. Ilju, I'm back to work. Praise God. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij kōnke Anij ear bar kōrọọl eō ñan job eo. Ejjab kōnke ña, ejjab bar kōn juon. Anij eo ej ba, aiboojoj im utiej ej ñan ña. Im eban likūt bwe kōj jen make iaad wōj im jet. Jān aikuj eo edik ñan aikuj eo eḷap. Anij ej ba, Jisōs ej ba, I be there. Ña ije. Kwō jab ri-aikuj, kwō jab ri-ṃōjṇọ. Kōnke Anij in im jān rikaki in jemed im jān katimej. Ñe eṃōj ad itok tutu ilo bōtōktōkin Jisōs, aolep kajoor im anjọ ej ad. Amen. Jej jab bar ri-ṃōjṇọ. Eṃōj, eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke ij bar rọọl ñan jikin jerbal. Jerbal ejjab naan, ej kaiboojoj Anij. Amen. Im kaṃṃoolol Anij kōn eṃṃan in an ñan baaṃle in bwe ebar kōjepḷaak eō ñan jikin jerbal. Ijeḷā ke Amerika in elukkuun pen. Epen ellolo jerbal. Ej bōk wōt Anij kab tōmak ko ad bwe jen bar rọọl ñan jikin jerbal. Ekwe jen bar leḷọk kabbokbok ñan Anij. Eñin eṃṃan an Anij. Amen. Jen roñjake ijin bwebwenato. Ewōr ke men epen ñan Anij? Ij ba elōñ ke men epen ñan Anij? Āinwōt ejjeḷọk armej an men. Ewōr, elōñ ke ri tōmak ilo am men? Elōñ ke ri tōmak ilo am men? Ij ba elōñ ke men epen ñan Anij? Ejjeḷọk. Anij wōt emaroñ men otemjej. Aolep men ko otemjej me jej jab maroñe, e wōt emaroñ. Ebar ke wōr emaroñ wōnṃaantak im kwaḷọk ta eo epād ilo būruōn? Peḷḷọk wōt ijin ṃaan. Hallelujah. Bwe ñe ejjeḷọk, ejjeḷọk. Ña Jisōs ear bōk ñan. Amen. Praise the Lord. Kōjeḷā kar wiik ko ḷọk, ña kar maroñ ubō. Rikaki ear, iar likūt ilo tōmak, ak ear bōktok 5 minit. Im ij ba, Irooj, ṃool ke ejjañin ṃōj aṃ kōjerbal eō. Ijeḷā ke kwaikuj eō ñan jerbal kein aṃ. Ṃokta bwe elukkuun kauwōtata, ṃool men in. Amen ke? Kōṇaan Irooj eṃṃan ñan ña, ikōṇaan al juon al ñan wōn, ñan an. Amen. Kwōn kile pād, bwe en kwōj al eṇ ej ba, O Irooj ṃoktata. Hallelujah, praise the Lord. Jab kōṇaan wōj opportunity iar kemour ña jān metak ko. Amen. Oh, Jesus. Im kile deacon in bwe en maroñ, jete eo enaaj aikuj, maroñ ba amen. Emaroñ jab ilo kōkōḷḷā, ijeḷā ke aolep kajjojo armej elōñ aikuj ilo būrueir. Maroñ ba jab ilo kōkōḷḷā, ak ijeḷā ke elōñ aolep armej elōñ aer aikuj ilo būrueir. Ikōṇaan bōjrak iien im leḷọk iien ñan deacon in bwe en maroñ jar, kobaik aolep men in aikuj ko ad im bōkḷọk aolep eddo ko ad ñan Anij. Deacon chairman, barāinwōt kōjeraaṃṃan men in leḷọk kein ad. Joortak kein. Hallelujah. O Jisōs. Ijo kwōj pād ie, kobatok ippa ilo kaṃṃoolol Anij kōn mour kab men otemjej. Ij jutak ijeṇ ilo ad kar leḷọk utiej im aiboojoj ñan Anij ilo ad kar nōbar e, kabuñ ñan e, eñjake juon Jetōb eo ekajoor. Ijeḷā ke jej itok ñan iṃōn Anij, jej itok kōn ṃōjṇọ ko ad ilo mour in jetōb. Im jekōṇaan bar itok im bar kakajoor kōj ilo naan ko ad. Elōñ aikuj ko ilo būruon kajjojo. Jeḷā ke ilo jibboñōn in rainin raar ṃaḷo, Anij wōt ejeḷā. Kōnke juon Anij eo eḷap, Anij eo ekajoor. Ilo Aiseia 55 im 11 eoon ej ba, enaaj āindein naan eo ej waḷọktok ñan lọñiin. Ejāmin jepḷaaktok ñan ippa, im ejjeḷọk tokjān. A enaaj kōṃṃan men eo ikōṇaan, im enaaj jeraaṃṃan ilo men eo ij jilkinḷọk e kake. Eñin ej naan in kalliṃur an Anij ñan armej ro nejin Melkisetek, ro rej mour ñan e. Kōm aikuj eok Anij ilo jibboñōn in rainin. Utiej im aiboojoj ñan eok. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk, koṃṃool kōn juon boñ kiki aenōṃṃan kōm ar kiki āinwōt jet ri jaje. Rej lọke juon raan aiboojoj kwōjarjar ilo am kar kōtkaak ioon. Ilo men in kōṃanṃan kein im an meḷọk Irooj. Ilo iọkwe eo aṃ eñin kōm maroñ rūttok im eñjake kōn aenōṃṃan im jeṃaden eo kwaar kōjparok kōm ilo juon boñ. Ij itok kiiō ñan men in aikuj ko am Irooj me ij jab maroñ kōn laajrak kōn būruon rein rej pād ilowaan in. Ij aje wōj ilo jibboñōn in rainin ñan eok Irooj. Āinwōt aṃ ba ke kwōban likūt kōm bwe kōmin atajet. Kwōj pād ippām iien otemjej im raan otemjej. Bōtaab ilo tōmak im ilo lōke ilo pokake. Ilo aṃ tok ippām Irooj. Āinwōt aṃ ba ilo naan kwōn bukot turun mejaṃ rōjañ ñan eok. Ilo ṃōjṇọ eo aṃ Irooj, ilo wānōk eo aṃ. Kōm kautiej eok juon Anij eo kwōjarjar, juon Anij eo. Elōñ ro nukum rej pād ilo hospital. Kōmij bar kotak er ilo jar. Eḷaptata Irooj ilo jar eo ekajoor ilo rainin, ro rej jañin leḷọk mour ko aer ñan eok. Ro jeiū. Aje wōj baaṃle kein wōj kajjojo Irooj. Elōñ bill im elōñ kōṇaan ilo būruōm Irooj, kōm jab maroñ. Kwe wōt Anij kwōn kake aolep aikuj kein. Ilo etan Jisōs. Aje wōj men kein otemjej, men in jeraaṃṃan, joortak kein barāinwōt. Barāinwōt ro me rej jab maroñ, Irooj kajjitōk kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōn barāinwōt letok ñan er. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, jar ba, amen. Amen. Music. Juon chorus, jen bōktok men in leḷọk ko ad. Jemed ilañ, kaṃṃoolol rūkaki eo ad eḷap. Kōjeañ kaṃṃoolol kile ḷọk in kōn an maroñ kile im kōtḷọk ijin bwe in maroñ bōk kuṇaō ilo jibboñōn rainin. Eo ṃokta jān an leḷọk ñan eo enaaj bōktok naan eo, jen jutak ippān doon. Jikin an lukkuun honor e eo ej bōktok gospel. Enañin wōḷ eo āindein ro rej bōktok gospel. Hallelujah. Im naaj karuwainene welcome ri-meḷeḷe in ad kōn ainikien kautiej kab uññūn. Welcome e. Iọkwe ñan aolep, juon im jijet. Jete eṃṃan an mour? Amen. Bar jete eṃṃan an mour? Amen. Iar jab bōk, iar pok, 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 pok. Ak jekdọọn. But juon naan iar roñ an kōn rūkaki in jined ba, I love you all. Amen. Bar kaṃṃoolol Anij kōn mour im ājmour an kōṇaan ñan kōj, jab jeṃḷọk. Otemjej ej lo ke Anij eban oktak. Ej jino juon ine rainin ñan indeeo. Hallelujah. Kaṃṃoolol ke juon Sunday eṃṃan ejjab det, ejjab lukkuun ṃōḷo, eṃṃan ad wōj ippān doon ilo jibboñōn in rainin. Tata kaṃṃoolol kōn an maroñ in dāpij meto in kōj wōj lukkuun kōṃṃan, amen. Joñan an eṃṃan Anij ke kōto ṇe wōt ak kōto kaṇ kōḷḷā an Anij. Eṃṃan eban kōḷḷā. Kile rūkaki ro jemed im jined, aolep tikōn, ak jemed pen, im aolep ro raar maroñ itok im ro raar jab maroñ itok. Anij en kōjeraaṃṃan aolep ilo jibboñ in. Jej jar. Jema, koṃṃool. Eṃṃan aṃ pād ijin. Kōnke Irooj kwōj lotok kōm kōm maroñ in kalimjek im lo ke kwōj pād ijin. Naan ko aṃ rej jiroñ kōm ke ijo ruo kab jilu rej kweilọkḷọk ioḷap ilo juon wōt bōro, kwōj ba kwō pād ioḷap. Ijo ruo kab jilu rej kweilọkḷọk ilo juon wōt bōro, ej ba kwō pād ioḷap er. Eḷap unin bwe kōmin kaṃṃoolol eok Irooj kōn eṃṃan kein aṃ rej jab jeṃḷọk jān iien ñan iien. Kōnono ñan kōm. Itok ñan kōm juon naan eo Irooj kwōnaaj dāpij ilo kōḷmānḷọkjeṇ kein am kōmin ḷōmṇak kake raan ko. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs, ña Irooj kwōn kōjerbale ñan pepe eo aṃ. Ñan kōṇaan eo aṃ. Jesus' name. 16 ilo bok in Jenesis. Hallelujah. Amen. Iam lo. 12 jebta ilo bok in Jenesis. 1 eoon ñan 4 eoon. 1 ñan 4. Hallelujah. Im jab lo, Kiiō, Jeova ear ba ñan Ebream, kwōn ilọk jān iien eo im jān aṃ jowi, im jān iṃōn jemaṃ, ñan juon jikin inaaj ba kajjien ñan eok. Im naaj kōṃṃan bwijjiṃ bwe en ḷap. Im naaj kōjeraaṃṃan eok. Kōṃṃan etaṃ bwe en ḷap. Joḷọk bwe ña ij riit eok, ña ij kōjwōj in riit bwe en lo ilo bok eo, bok eo. Hallelujah. Iar jar im Ebream ear ilọk emān eoon. Āinwōt Jeova ear kōnono ñan e, im ḷap ear ilọk ippān ḷap, im ruwatimjuon, im rūttoon Ebream, 75 iiō ke ej ilọk jān Haran. Ebream ear juon ṃaan Anij ear jeḷā būruon im ḷōmṇak eo an. Im ear ba ñan e, kiiō, Jeova ej ba ñan Ebream, ilọk jān āne eo. Amen. Bwe ḷōmṇak ñe kwōnaaj ilọk jān āne eo, kwōn tōñ an ia? Kwōn tōn jokwe ia? Kwōnaaj ṃōñā ia? Amen. Ej ba ilọk jān āne eo im jān aṃ jowi im jān iṃōn jeṃaṃ. Ebream ej pād wōt, ear ba etal jān jeṇe. Ebajjeet? Kōnke maroñ ko an Ebream rej pād ijo. Imminene ko an rej pād ijo. Jeḷā ko an rej pād ijeṇ. Anij ej ba itok jān jeṇe. Im ej ba, ilọk jān ānen jemaṃ ñan juon āne inaaj ba kajjien ñan eok. Kwōjaje ia, Ebream ak ia? Anij ej ba, diwōj jān jeṇe. Jān iṃōn jemaṃ im jinaṃ im aolepen baaṃle ṇe aṃ, etal jān ippāer. Jān jikin ṇe me ewōr aṃ maroñ ie, jān āne eo, etal jān jeṇe. Bwe ḷōmṇak kōn men in Anij ej kōṃṃane ñan Ebream. Ilo mour in, ad mour ilo mour in, jej ba, eban, etan ia? Amen. Ia ṇe, etan ṇe, ñe baj baaṃle eo, Ebream, etan ia? Kwō ijaje. Ijeḷā tok ña etal. Kwōnaaj jibwe ia? Ibar jaje. Amen. Kwōnaaj ṃōñā ia? Ebream, ijaje ij ṃōñā ia. Ak ijeḷā tok āinwōt. Kōnke Anij ej ba Ebream etal. Diwōj. Etal jān āne ṇe, āne ṃwe kwōnaaj lo kijoñ ie, kwōnaaj lo men in jeraaṃṃan ie. Etal, etal, inaaj ba kajjien, juon jikin eo inaaj ba kajjien. Kwōjeḷā ilo, ij ba, ilo mour in kanniōk ke, ej ba, bwebwe ñe ital, juon men in jeḷā jaje ḷọk jān ñan ña. Ñe inaaj eọroñ naan in im etal ñan juon jikin eo, ijaje, ijjab loe. Jipañjake, ijaje kake, iar jab roñ kake. Ak Anij ej ba Ebream, jutak etal. Baibōḷ ej ba Anij, Ebream ear ilọk āinwōt Jeova ear ba. Elọk bwe inaaj, ilo eoon kaṇe ej ba, inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan eok. Inaaj kọọle ro rej kọọle eok. Ilo 3 eoon. Ak jen bar riit jān 2 eoon ej ba, inaaj kōṃṃan juon aelōñ eḷap jān kwe. Im inaaj kōjeraaṃṃan eok. Im kōṃṃan etaṃ bwe en ḷap. Im kwōnaaj men in kōjeraaṃṃan. Im inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan eok. Inaaj kọọle ro rej kọọle eok. Im kōn kwe nukun otemjej ilaḷ renaaj jeraaṃṃan. Im Ebream ear ilọk āinwōt Jeova ear kōnono ñan e. Im ḷap ej ilọk ippān ḷap. Dettan Ebream 75 iiō ke ej ilọk jān Haran. 75 an Ebream iiō. Eñin ḷap ippān ḷap. Ilọk ñan ijo inaaj ba kajjien ñan eok. Jab inepata Ebream. Bwe ilo idañ ñe kwōj ilọk ieḷap, inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan eok. Amen. Inaaj kọọle ro rej kọọle eok. Im kōn kwe, Ebream, nukun otemjej ilaḷ renaaj jeraaṃṃan. Lale naan in pokake in an Ebream. Ear etal āinwōt Jehovah ear ba ñan e bwe en ilọk jān maroñ ko an, ilọk jān imminene ko an, ilọk jān jeḷā eo an, ilọk jān maroñ ijo ro nukun me emaroñ in kar bōk aō aikuj ippāer. Ak ej ba inaaj ilọk ñan ijo inaaj ba ke jen ñan eok. Ebream ej jutak ilọk. Bōlen ear wātaḷọk ke ijaje. Bōlen ear wātoḷọk. Ak ijeḷā ḷọk ear jutak etal. Ñan ia? Ijo Anij enaaj ba ke jen ñan e. Amen. Ij ba juon men in bwebwe im jajeḷọkjeṇ ñan ña eo me ijaje ilọk ñan ia ij baj etal wōt. Tata armej ṇe rej ba, ewōr juon raan ilo community eṇ an. Amen. Kotak ñan ia? Ijaje. Kwōnaaj ṃōñā ia? Ijaje. Jeḷā an Ebream. Ebream ear jeḷā kōn Anij, ear tōmak ke Anij enaaj ba ke jen. Ear tōmak ke Anij enaaj kake an aikuj. Ear tōmak ke Anij enaaj leḷọk jabdewōt wāween ko rej aikuji, ekkar ñan an Anij kōṃakūt Ebream jān ijo ej pād ie. Ebream ej juon joñak ñan kōj rainin. Ke Anij ej ba koṃwin itok, itok ñan ippa im inaaj kakkije koṃ. Ej ba koṃwin bōk aō ine im likūt iaer bwe ine eo ej lo iṃaan koṃ eṃōrā. Inaaj ṃōk lale bok in Matu. Hallelujah. Kōttar bwe ippiwōte iar underline iar. Itok naan in, itok eoon ṇe bwe in kōjeañ ḷōmṇak kake. 11 jebta ilo bok in Matu. 28 kab 29 ñan 30 eoon. Jisōs ej ba, koṃwin itok ñan ippa. Amen. Ebream, Anij ej ba, ilọk jān āne eṃ. Ilọk jān āne eṃ aṃ jowi. Itok ñan ia, Anij, ia Ebream ilọk ñan e? Ñan ippān Anij. Amen. Ej itōn ḷoor, Ebream ej itōn ḷoor karōk eo an Anij, ej itōn ḷoor kōṇaan eo an Anij, ej itōn etal ñan ta eo Anij ekōṇaan ñan mour an Ebream. Kwōmaroñ kajjitōk Ebream etal ñan ia? Etal ñan karōk eo an Anij. Etal ñan kōṇaan eo an Anij. Ewi kōṇaan an Anij? Ebream, inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan eok. Kōn kwe, nukun otemjej ilaḷ renaaj jeraaṃṃan. Ej ṃōk ta ṇe Jisōs ej ba ilo bok in Jenesis, Matu 11. Koṃwin itok ñan ippa, koṃ otemjej rej jerbal im ban, im inaaj kakkije koṃ. Amen. Ej ba, koṃwin bōk aō ine im likūt iaerami im katak ippa. Bwe ij ineeṃṃan im ettā bōro, im koṃ naaj lo ami kakkije. Bwe aō ine ej eṃṃan, im men eo ij ine ke emera. Amen. Etal jān men in, etal jān jowi. Jowi ṇe aō Ebream. Itok ñan ippān Jisōs, itok ippān Anij. Im enaaj kakkije eok. Itok ñan Anij bwe enaaj lewōj juon ine eo emera. Bwe men in bwilōñ an aolep jabdewōt iien Anij epojak bwe en kwaḷọk ñan kōj, ebajjek kōn ke jej itok jān kōṇaan ko an make, kanniōk im bōtōktōk. Itok jān kōṇaan ko ad make, imminene ko ad ilo mour in. Anij ej ba Ebream, inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan. Juon an Anij eṃṃan ke? Jabdewōt iien jej itok ḷoor kōṇaan eo an Anij. Men in kōjeraaṃṃan ej itok iṃaan. Amen. Kwō jab loi. Kwō jaje kaki. Ak ilo arro pokake Anij ñan kōṇaan an Anij, men in kōjeraaṃṃan, eṃōj an Anij laajraki buñtōn aolep buñtōn ko ilọk ilo. Rej kōttar iṃaan. Ej ba, kōnke eñin kōṇaan eo, inaaj kōjeraaṃṃan, rej kōjeraaṃṃan. Eṃōj an kōpooj jet armej ro me kwōmaroñ jaje kajjier. Ak kōn aṃ pokake Anij, ñan ta eo Anij ej ba, kwōḷak wōnṃaanḷọk ilju, raan in juon, men in kōjeraaṃṃan ej pād iṃaan. Ij jab meḷọkḷọk juon iien. Ilo aō jar im pukot turin mejān Anij im jerbal ilo air condition eo aṃ kab karreoik im bwe en ṃōḷo. Ilo juon eṃṃaan, ejjab nukū, ejjab jar ippān New Beginning, ejjab jar ippān. Ak ej ba ilo juon armej im ba, eṃool ke koṃij kweilọk ke? Im iar ba aet, eṃool. Ekwe baaṃle ej bōk eddo in tikōt round trip Mājro Ebeye. Iar kajjitōk, iar jab. Ak ej kōḷmānḷọkjeṇ men in. Etal jān kōṇaan eo an make, im itok ñan kōṇaan eo an Anij. Eṃōj an Anij kōpooj kōjeraaṃṃan iṃaan. Bwe kwōn ḷak wōnṃaanḷọk ilo kōṇaan eo an Anij, men kein rej laajrak iṃaanḷọk. Ejjab bōk ad, ejjab bōk ad menokadu, ejjab bōk ad ṃōk, im ejjab bōk ad eñtaan, ak ebōk an Anij kwaḷọk an aiboojoj. Amen. Men kein rej waḷọk ṃōj ilo lukkuun wūjlepeḷọk kōj ñan Anij. Ña ij kwaḷọk men kein ke ilo jino jerbal in mour ñan Anij, iar kaṃōj aō jerbal. Ij jab ba kwōn kaṃōj aṃ jerbal bwe ejjab pepe eo an Anij ñan eok ṇe. Ak bwe pepe eo an Anij ñan ña, kaṃōj jerbal ṇe. Ke ij kaṃōj aō jerbal. Wow. Armej rej lukkuun ba bwe ri-eṃṃan eṃṃaan. Baaṃle eo aō lukkuun aikuj kab ilo aō kōṇaan, ña ij tōmak ke plan eo an Anij bwe en kajjioñ likūt eō im āinwōt boss mour eo aō ilo eñtaan. Bwe en ḷak wōnṃaanḷọk men eo Anij ej kōṃṃane emera. Iar aikuj etal jān kōṇaan, etal jān maroñ, etal jān immāne. Joḷọk jerbal eo eṃṃan oṇāe ilo Kuwajleen. Lukkuun eṃṃan oṇāe. Ñe rej ba, kwōkōṇaan Sandy ṃoktata an kōrā, im kwōkōṇaan ṃoktata. Ebajjeet, eṃṃan oṇāe. Ij ba, lale kwaar kaṃōj eok, ij jab ba kwōn kaṃōj eok. Ak ij ba kwaḷọk ta eo plan eo an Anij ñan eok. Etal jān āne eo, etal jān maroñ ṇe aṃ. Elōñ kapeel ko rej pād reṃṃan. Iar aikuj im itok rup in bōnne im jino jerbal, jerbal kein. Im naan an Anij, iar tikōt. Ij jab jerbal. Ij jab jiroñ kake ña ij jilu emān katten an Anij. Iar baaṃle in tikōt round trip. Im ij kōnono kōn eṃṃaan in me ijaje kajjien. Ejjab aolep iien ij lōñ im ba bwebwenato men ak ej itok im ba, eṃool koṃ kweilọk? Ij ba iññā, baaṃle ej bōk round trip tikōt. O, wōn ña bwe in itok juon eṃṃaan im iar round trip tikōt? Nejin Anij, amen. Etal ñan kōṇaan eo an Anij. Diwōjḷọk jān maroñ eo aṃ im imminene eo aṃ, jeḷā eo aṃ, jet iien kwō ba ke kōḷḷā in ṇe, in jab pedped ioon kōḷḷā. Anij koṃṃool. Amen. Jab pedped ioon maroñ ṇe aṃ. Bwe Anij ba, itok jān maroñ ṇe aṃ. Itok jān imminene ṇe aṃ. Itok jān jeḷā ṇe aṃ. Itok ñan juon jikin eo inaaj ba kajjien ñan eok bwe in ḷak ba kajjien ñan kwe, ejjab kōn maroñ im jeḷā ko aṃ make, ak ewaḷọk ña ilo kwe bwe kwōn jeḷā ke ña ij ippaṃ raan otemjej. Anij eban likūt kōj bwe en atajinemjen. Ej juon men in kōjeraaṃṃan. Eo an eṃōj an ba, iban likūt eok bok in make aṃ, inaaj pād ippaṃ ijoko otemjej kwōj ilọk ie ḷọk. Ebajeet? Anij in kalliṃur. Eba ñan Ebream, etal jān eṇ, jān maroñ kaṇe aṃ. Itok ñan eō bwe ña in likūt, katak ippa, bwe ña in likūt juon ine iaeraṃ eo emera. Kwōn bōk aō ine im likūt ioon aeraṃ. Im katak ippa bwe ij ine eṃṃan im ettā bōro. Im koṃ naaj lo ami kakkije bwe aō ine ej eṃṃan im men eo ij ine ke emera. Ebajeet ke emera? Anij ejjab likūt eddo bwe en pād wōt ioon. Amen. Bwe eḷaññe ṃōñā rej likūt juon 100 pound ilo ioon aeraṃ ba, ine ke ñan ilju. Ej kab ilju wōt aō jilu, ruo, juon, 30 minit eba, ijjab kōṇaan ine men ṇe. Ebajeet eddo? Ejjeḷọk, eḷap eñtaan ie. Ak men in Anij eḷap ba itok ñan ippa im inaaj kakkije eok. Kōjro itok ñan ippān Anij jān ijo me kōjro pād ie, itok ñan ippān Anij bwe en likūt juon men emera ippād kōnke kwōḷak ine ke eṃṃan kōṃṃan. Ebajeet? Ewaḷọk men ko rejjab jān kōjro mate. Amen. Eḷak pād ije, ewaḷọk men in aikuj ko ad. Ewaḷọk men in bwilōñ. Ewaḷọk eṃṃan. Ewaḷọk kajoor. Ewaḷọk ṃōttan, ewaḷọk lañlōñ. Aolep men kein rej waḷọk kōnke ine eo Anij ej likūt ioon aerād emera. Eba letok men ṇe, kwōj eddo kake. Ine eo, ine ña ij lewōj, ine ij lewōj, kwōn ine ke bwe emera. Amen. Ekwe, ro jeiū im jatū, kōnke men in itok. Etal jān imminene ko ad. Itok jān maroñ ṇe arro. Itok jān jeḷā ṇe arro me laḷ in ear letok ñan kōjro. Iḷak kar jikuuḷ, ña ij jab mootḷọk. Ṃōttan men ko iar jikuuḷ kake armej rej waḷọk jān ta? Monkey, amen. Ekar monkey eo erom armej. Ekwe jeḷā jekḷọk armej, jeḷā an jenkij. Ak men kein rej jab ṃool. Ak jeḷā itok ñan ippān Anij, Anij ear kōṃṃan armej nemāmein wōt e. Amen. Jeḷā nemāmein Anij, Anij eṃṃan, Baibōḷ ej ba, Anij ear kōṃṃan men otemjej ilo laḷ, im lo bwe reṃṃan. Amen. Ekōṃṃan mā, ekōṃṃan ni, aolep kain, kōṃṃan men in mour, bao im ḷọk, ko lọjet, rej pād lọjet im lale aolep men reṃṃan. Ej itok kakkije, ekwe kiiō eṃṃan jān kōṃṃan armej bwe ren nemāmein wōt kōj. Amen. Im Anij ear kōṃṃan ḷeo im lio im likūt er bwe ren irooj ioon aolep men in kōṃanṃan. Amen. Amen. Ke ro irooj ioon aolep ekkan lọjet, aolep kidu ilo āne, men in mour ilo āne, aolep bao im mejatoto ko, kōjro irooj er. Anij ear likūt kōjro bwe ro irooj ioon aolep men in kōṃanṃan kein. Im ej ba ñan Ebream, itok jān ijeṇe bwe ijeṇe kwe eñtaan ṇa ie. Iar jikuuḷ. Ña doctor degree, master degree. Bōlen Ebream ear jikuuḷ, ña, Irooj, ña ita ña master degree. Elōñ kobban kōmij aō iar jikuuḷ. Ebooḷ bank aō iar kanni. Anij ej ba itok jān ijeṇe. Etal jān maroñ ṇe aṃ. Itok jān maroñ, itok jān mine, itok jān ānen aṃ, āne aṃ, itok jān ānen jeṃaṃ. Im inaaj ba kajjien ijo kwōj ilọk ie. Kōṇaan eo an Anij in bwe jen jab ḷōmṇak kōn aolep men otemjej ko ilo mour in. Ak jen ḷōmṇak kōn wōn? E wōt. Amen. Jen ḷōmṇak kōn Anij wōt ilo arro pād ilo mour in im kōmaat arro maroñ bwe en waḷọk e. Aolep in kōnono men in bwe en waḷọk Anij ilo kōj. Enañin aolep Sunday. Kōn ñe kōṇaan eo an Anij ke, en jab waḷọk jeḷā, en jab waḷọk immāne, en jab waḷọk kajoor ko ad, ak en waḷọk wōt an Anij kajoor ilo kōj. Amen. En waḷọk e, e wōt kōṇaan, e kaṃo. Ej ba ña wōt ami Anij, Exodus ej ba, Anij ba ña wōt ami Anij. Ebar ejjeḷọk ami anij ijellọk eō. Ña ami Anij, Anij ekaṃo. Ta in kaṃo? Ejjab kōṇaan bwe kwōn bar eḷḷọk ñan bar juon anij. Ejjab kōṇaan bwe kwōn eḷḷọk ñan jeḷā ko aṃ im immāne ko arro, ekōṇaan bwe en e wōt. Ej ba ñan Ebream, itok iien jeṇe. Inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kọọl eok. Inaaj kōjeraaṃṃan eok. Inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan eok. Im inaaj kọọle ro rej kọọl eok. Im kwōn, Ebream, lale, nukun otemjej rej jeraaṃṃan. Kōjro jijet im tōmak ke kōn jerbal kein an Anij, jen tōmak eo an Ebream. Tōmak eo an Ebream ear juon tōmak eo ear kōṃakūt Anij. Bwe en waḷọk naan in Ebream ej jemed ro rej tōmak. Amen. Jemed eo Ebream ear katakin kōj tōmak in bwe jen etal jān immāne ko ilo mour in, jeḷā ko ilo mour in, im itok ñan Anij eo mejān ejjab loe. Ak ta eo jej loe? Miracle aolep raan. Jej loe men in bwilōñ aolep raan. Amen. Im ejjeḷọk juon in ej ba ñan kōj, ej ba, ebōd anij ṇe ami. Ej ba, etke anij in ad ke juon anij in men in bwilōñ. Ijo ej waḷọk ke Anij ej mour ippād, ñe men in bwilōñ rej waḷọk. Amen. Jej jerbal wōt inne ak juon call ej itok. Rūkaki e, ṃaan rūkaki eo jemed. O. Jemaroñ ke jar. Ain, wa, iren ie, jain, ain eṃṃan. Kwōj aō kōnono, ta kōnono. Jar e, ilo etan Jisōs. Jebar bwe ej letok armej eo, emool eo. Ej kōṃṃan tok ṃōñā im kōṃṃan tok kijen ri-jerbal im emool eo. Bwe jej lo an Anij, elo an Anij eṃṃan. Amen. Jeban lo Anij. Im ejjeḷọk armej rej maroñ in lo Anij. Ak men in bwilōñ ko an Anij rej men ko rej kaṃool ke Anij ej pād ippād im ekajoor jān men otemjej. Amen. Ij jab jook in kwaḷọk men kein. Ñe lukkuun juon truth bwebwenato. Ñe im iar kwaḷọk. Eḷap eo jinen, ear kile kōrā in rūkaki e. Ba koṃro jemed. Im iar reiḷọk im kallimjek, iar roñjake ta eo ej ba, ṃaṃa ilukkuun iọkwe eok. Elukkuun too late, im eṃōrā jiroñ pein doon, eṃōrā mour ñan Anij. Ejjeḷọk enaaj kōjepel ta eo Anij enaaj kobaiki, joñan ta. Ij ba ij jab jook in ba. Eḷap eo jinen kain eo me emaroñ kōjepel eok, kwō bar kobaiki. Jilu brother, jilu maroro. Ear kajjioñ. Ak kōn ke eṃōj aō itok jān kajoor, immeen eo jān laḷ eo iar pād ie ṃokta. Eṃōj aō itok jān kajoor an laḷ in. Eṃōj aō itok jān ijo iar mour ie ṃokta. Im mour ñan Anij, Anij ej ba, inaaj kōjeraaṃṃan ro rej kōjeraaṃṃan eok. Im inaaj kọọle ro rej kọọle eok. Jilu brother, jilu maroro iṃōk. Ejjeḷọk tōprak. Ebajjeet, Anij eban likūt kōj bwe kōjro naaj ta jiljilimjuon. Amen, amen. Ewōr juon an sister ear ḷọk Akwāāle leḷọk injin eo. Akwāāle, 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 ej ba kwōn jepel. Kajepel e, kajepel ñan rainin. Eṃōj, rej jab mour āinwōt aō mour. Rej mour ñan laḷ in, etal ñan kōṇaan ko an mour in. Ak ña iar itok ñan Anij, mour Anij, ejjeḷọk men in ej itok demak im tōpar kajoor in Anij ilo mour ko aō ba, iṃōn itok ñan ippa im bōk aō ine. Bwe ine eo ij lewōj ñan koṃ, emera. Amen, e? O, kaṃṃoolol Anij bwe leḷọk ijin ad uwaḷọk. Etal jān mour eo an ṃokta im uwaḷọk im rainin, eṃōj an moot ñan ippān Jisōs. Ear uwaḷọk bwe ear kalimjek juon mour eṃṃan im alikkar ilo mour eo an baaṃle in. Kōm ar erom juon men in joñak ñan e im ear ukōt mour eo an im mour ñan Anij. Ej call e ba, ña ij riit Baibōḷ aolep raan, im jab uwaḷọk, ij jab jokdaak riit Baibōḷ. Eo iar jar kake. Ine eo Anij ear likūt ñan ippa, ear kōṃṃan bwe in maroñ jar kake bwe eddo eo ej waḷọk en erom juon men emera. Amen. Ijellọk wōn aō kar būroṃōj kake. Ijellọk wōn aō kar jañti, ak kōnke iar itok ij ba, bōk ine, ij ba, itok ñan ippa im bōk aō ine im likūt ioon aeraṃ bwe enaaj waḷọk men ko reṃṃan. Amen. Eḷap an eṃṃan Anij, amen, e? Ekwe jen ṃōk leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ṃōk. Amen, amen, amen. Etal jān āne aṃ, etal jān āne aṃ jowi. Ij ba, etal jān jeḷā ṇe aṃ. Etal jān immāme ṇe aṃ. Etal jān maroñ ṇe aṃ, kwōlo maroñ in, eñṇe ilo green paper ṇe. Maroñ eo arro rainin ṇe, eñṇe ilo green paper. Etal jān men ṇe. Eṃṃan men ṇe. Bwe men kōjeraaṃṃan, ak eḷapḷọk etal ñan Anij. Itok ñan Jisōs im mour ñan e. Bwe en letok aiboojoj im maroñ eo an. Eṃṃakūt. Āinwōt an Ebream eṃṃakūt. Ikōṇaan title in naan in jibboñōn in rainin, Iien Eṃṃakūt. Amen. Iien eṃṃakūt. Ba ñan tōre in ba, iien eṃṃakūt. Amen. Etal jān men eo arro. Reṃṃan. Ak ejjab joñan wōt itok ñan Anij. Iien eṃṃakūt. Amen. Eṃṃakūt ñan ia? Ijo Anij enaaj ba kajjien ñan kōjro. Amen. Eṃṃakūt ñan ijo Anij ej ba kajjien ñan e. Im ña ṃōk mour ṇe aṃ, lale kwaar bar bōk ṇe aṃ iien jeṇe. Mour ñan Anij jekdọọn ta. Kwōnaaj juon ḷaṃ, kwōnaaj juon metak, kwōnaaj juon aolep kajjirere, ak kwōnaaj āinwōt Ebream. Ebream, ak ta eo eṇ, jaje, bwe ewōr ṇe Ebream. Jaje ḷọk jān. Kwōnaaj jokwe ia, ijaje. Anij ear bōk ñan ijo me ear kōpooj ñan Ebream. Ekwe, jej ilọk ilo iaḷ in. Im ñan ijo Anij ej ba kajjien ñan kōj ilo ia, im ñan alikkar ilo heaven. Jisōs ear wanlaḷtak im kaalikkar ijo jej ilọk ñan heaven. Amen. Hallelujah. Bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kwaar jutak bōktok naan, jeṃḷọkin naan eo ad ilo jibboñōn in rainin. Amen. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan choir. Nōbar Irooj Jisōs. Amen. an autiej Anij im nōbar e, juon naan eṃṃan ilo jibboñōn in rainin. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nōbar Irooj. Āinwōt an